Maşallah maşallah. Al içeri, alıyor, döküyorsun dışarı. 6-7-5 kaldı Sami Kaptan. Evet, akşam suyunda Sami Kaptan gene yaptı yapacağını. Yapar. Evet, helal olsun. Bol şanslar. Yiyecek balığımızı aldık yine ya. Vay vay Yavuz Bey, hadi bakalım. Uğraştık ama oldu bu iş. Oldu, hadi bakalım. Bol şanslar. 5. 2024 avımızı sonlandırdık. Ve işin en keyifli yerine geldik. Şimdi birazdan cızırtı başlayacak. Sami Kaptan'la beraber yiyeceğimiz balığı aldık Sami Kaptan, değil mi? Bir de misafir arkadaşımız var, hoş geldin. Evet, Ekim Bey hoş geldin. Bir sonraki avda görüşmek üzere Sami Kaptan, teşekkürler. Cızırtı başladı. Teşekkürler Sami Kaptan, eline koluna sağlık. Allah herkese senin gibi bir arkadaş nasip etsin.